Tervist! Olen siis jõudnud Rootsi, Faaluni. Rootsis ma olen varem käinud, aga mitte suustamisega võistlemas. Ja Faalunis siis MK-etapp. Parkisime siia ja no kõik, mis ma aru saan, et gangsterid võivad siia parkida, nii et õigu. Aga no, esialgu lähme koronatestile. Hello! Hi! Ma pean ise tegema seda. Ise pean tegema? Okei, no. Teen siis väikse ruumtuuri. Põhimõtteliselt siit tuud sisse, kraanikaus. Mina. Paidin teoppa ja kapp. Siis on minu voodi maa asjadega. Siin on siis tugitool ja mu väike setup. Ah jah, me saime need sööma. Õnne kepsi sealt. Et vaatame, mis siin sees on siis. Oi, normid pudised. Lee, i morgon är en annan dag. Googleda, mis see tähendab? Et siis juhka oli seal kirjas ja see tähendab siis teil on faanis väga võistlus. What? Okei, ma lihtsalt jaman. Tegelikult see tähendas, et naerad, et on uus päev. Järgi päev, lähme siis staadionile, ilm on ilus. Mina teen siis soojendustrenni. No nii, tõin siis raja äärde ja sigi, mis sagist on siis palju, et kõik testivad suuski. Aga ma lähen nüüd trenni. Mul on 3 KRP-d ja üks lõik. Lõik on tehtud. Kommentaariks ütles, et päris hea. Kõik mõnus oli, aga tunnen parem kui lahtis kindlasti. Tuleme toidu poodi siis. Rootsi siis väga tuntud üles maski kandmine, et vaatame, paljud inimestel on. Testi tulemus, mitte ühtegi inimestel kanna maski. Omgad, kurav, jookseb. See oli siis esimene asja, mis ma nägin kaast välja tulles. Jälle mingi crazy külm. No nii, võistus alas ja kaua aega ei olegi tundi startin. Koelad suuski testima ja siis soojendusele. Kahepoolesed ringid. Ma arvan, et 3,7 soojendus oli päris suur segadus. Aga nüüd on 2 minuti startini. Näitan siis seda kukkumist, mis oli, kus ma lihtsalt ei saanud mitte midagi teha. Ma sõidan, järsku vaatan, ees on pikal lihtsalt mingi taiega palju inimesi. Kuhugi pole minna, ürit lasen korra sahka ja siis laksti niimoodi sinna sisse. Kus on püsti, vaatan, okei, kuhu nüüd? Ja siis vaatasin, okei, saan kuski sealt paremalt mööda. Kepp oli põru ja proovisin edasi sõid. Nii, siin keegi kukub üleval. Siis teised lähevad järgi ja siis tuleb mina nüüd sealt. Ja siin on näha hästi natuke, kuidas ma lähen ja kaon ära kuhugi. Ja siis tõusin püsti ja kõik on juba läinud. Ja seal oli väga palju veel kukkumise näiteks selline. Ja ka selline. No nii, tuleviku Martin on siin. See on siis täpselt sama koht, kus ma kukkusin siis. Ma arvatavasti näitsin, et see kaamera oli seal üleval, et nagu hästi vähe näha vaata. Ja kui ma juba näitama hakkan, siis ma näitan kuhu nii ma ühe kepiga sõitsin. Sille all kukkusin. Siit olin kõik ühe kepiga. Pane kiirenduse peale, mis teema sõitsin ühe kepiga. No siuke laskumine sirge ära ja siis kuskil siin poole tõuse peale sain keppi, siis mingi noorakas andis. Faalunist on tagasi ja nüüd alles avastan, et see kukkumine siigi natuke mõjus mulle. Põlv on mul täiesti lilla. Ja siis siin on ka väga hull. Need on vist suusa jälle, siis ma lendasin küljaga niimoodi sinna sisse. Ja siin normid sinikad, no jah. No nii. Sprindi päev, kiirid kommentaarid. Ei ole kõige parem tunne, see king on kõdagi rõvedud kinni, ma ei tea, mis ma ajan siin jama.
teen sooja veel edasi ja siis võistama. Noh, kuidas oli? Jube raske, aga alustades katsin hullemalt. Isegi siuke okei, ma ütleks. Et võibolla eilis tehas natuke kanged ka, aga noh, ma arvan, et käib ka, et loodame, et siis MM-il läheb paremini. Aga ei, ma tundsin, et siin isegi liikusin. I have in my home, I have a hat in Henburn. I have a handband, yeah. Like this? Yeah, yes, thank you. Oh, thank you very much. So awesome. I'm an Estonian man now. Okay. Okay, thank you. Thank you very much. Maybe see you. Oh, nice. Ja ongi Falun MK läbi. Järgmine tuleb siis U23 MM. Aitäh vaatamast. Pa like, subscribe, kelluke ja nägemist. Ja suusatan täna ja suusatan homme. Tip-top vana Chanel'i kombe. Olen ma puhas, ei pauguta komme. Pinske vana, ma liigutan norme.